Hi, and welcome again to another recording for a survey of British history, culture 1 ثقافة 1 مسح لتاريخ بريطانيا والكود بتاعنا 1105 and we are dealing today with the rest of unit 2 which is a large unit full of information about Roman Britain. النهاردة هنتناول conquest and the legacy of the Roman invasion of Britain. عايزين نفتكر مع بعض التواريخ اللي قلنا عليها مهمة المرة اللي فاتت. 3 تواريخ مهمين جدا بالنسبة لنا اللي هم 55 BC, 54 BC and then from 43 until 410 AD. وعايزين برضو نفتكر ال difference between ال terms دي أو الكلمات دي. expedition اللي هي حملة، invasion غزو أو اجتياح، conquest الفتح and عايزين برضو نفتكر إن إحنا المرة اللي فاتت قلنا في الجزء الأولاني من اليونت إنه 97 years passed since the second expedition، وبعد كده قرر الإمبراطور اللي كان اسمه كلاوديوس يعمل full scale كامل وشامل invasion اجتياح كامل لبريطانيا وكان سنة 43 AD. The invasion was under the commander Aulus Plautius. عايزين برضو نفتكر مع بعض ليه England was a good addition to the spreading Roman colonies over Europe. احنا قلنا ان As we previously said, early trading contacts العلاقات التجارية المبكرة established that Britain was a land ripe with resources, grain, timber, metals like gold, silver, and lead. معلومة بقى جديدة النهاردة في اليونت إنه for Emperor Claudius الإمبراطور اللي اسمه كلاوديوس ده to conquer Britain علشان يهزم بريطانيا أو معنى إنه يهزم بريطانيا في باله كان to outdo the great Caesar لأنه كلاوديوس ما كانش إمبراطور قوي قوي في فترته، ففتح إنجلترا بالنسبة له كان يرمز لبناء سمعة. There were other reasons that encouraged Emperor Claudius to invade Britannia or Britain. The Britons, about 3 million, did not enjoy any sense of or a strong national identity. من الأسباب اللي أغرت الإمبراطور إنه حس بضعف البريطانيين اللي كانوا 3 مليون نسمة وما كانش عندهم إحساس قوي بالوطنية أو هوية وطنية قوية strong national identity. فده معناه إن هما they were divided منقسمين على نفسهم fragmented متفرقين ومش متحدين independent warring tribes قبائل متناحرة ومتحاربة مع بعض and they were not able to form a united front against a great invasion. ما كانش عندهم القدرة على they were not able to form or make or come together as a united front أو under one umbrella تحت مظلة واحدة or under one leadership تحت قيادة واحدة against a great invasion ضد غزو عظيم زي الغزو اللي كان بيحضر له كلاوديوس. The conquest of Britain 43 is here زي ما قلنا AD بعد الميلاد again وللمرة الثانية. Troops moved from Boulogne in May
43 AD اتحركت التروبس من بولوني في فرنسا علشان تعدي الجزء الأقرب اللي دايما بيعدوا منه القوات. 4 legions كان الجيش مكون من 4 فيالق and about 20,000 auxiliary troops. auxiliary troops دي عبارة عن جنود بيجيبوهم من المستعمرات الأخرى اللي محتلها الإمبراطورية الرومانية. يعني هم مش رومان من روما مجنسين يعني اللي هم الجنسية الرومانية، لكن هم من البلاد اللي الرومان مستعمرين. دول مختلفين عن القوات المرتزقة اللي هم بندفع لهم فلوس عشان يجوا يحاربوا. Now they landed on the coast at Kent. نزلوا في المنطقة اللي فيها كنت، مقاطعة كنت. defeated the Britons after a series of skirmishes and then reinforcements came later. بدأ يبقى فيه تعزيزات تساعد كل الموجودين اللي هم already كانوا محققين النصر. with the Emperor Claudius اللي جه وهو راكب elephant arrived on an elephant في منظر فخيم وعظيم خض كل البريطانيين اللي أول مرة كانوا بيشوفوا elephant. ودي صورة كده تخيلية لشكل الوارينج elephants، وهم كان عندهم جيش من الفئلة المحاربين. Claudius accepted the surrender of 11 tribal kings. ده بقى النتيجة بعد الهزيمة. 11 tribal kings surrendered وقالوا احنا مستسلمين للرومان. Aulus Plautius was appointed first governor of Britain. وتم تعيين he was appointed تم تعيين أولوس كحاكم روماني أول في بريطانيا. يا ترى كان في أي resistance؟ أكيد كان في مقاومة، أكيد كان في conflicts صراعات، revolts ثورات and mass slaughtered مذابح جماعية. slaughter مذبحة، mass جماعي، mass slaughter مذبحة جماعية أو مذابح جماعية. لكن هل كان في acceptance قبول of Roman influence للنفوذ الروماني؟ هل كان في assimilation اندماج أو استيعاب أو تداخل؟ The Romans created what is called client kingdoms when they settled down. لما استقر الوضع بيهم بدأوا يكونوا من الترايبز who surrendered، بدأوا يكونوا من القبائل اللي استسلمت لهم ما يطلق عليه ممالك بالوكالة. إيه ممالك بالوكالة؟ These are British kingdoms or tribes that can keep the royal status أو they can retain their coinage. دول القبائل دي أو الممالك الصغيرة الإنجليزية دي ممكن يحتفظوا بمكانتهم أو وضعهم الملكي أو مقامهم الملكي في القبيلة، يعني ما حدش هياخد منهم الملك. they can retain their coinage، ممكن يحتفظوا أيضا بالعملة بتاعتهم.
and a nominal independence ونوع من الاستقلال الشكلي أو الرمزي. They wouldn't have a Roman army based in their village or on their land. ما كانش فيه عساكر رومان موجودين في القرية يهددوا الناس اللي ساكنة هناك. And they had guaranteed security وكان مضمون لهم أمن وأمان of life and property لحياة المقيمين وممتلكات هؤلاء المقيمين. There were other tribes and leaders of tribes who were not interested in having that type of alliance. ما كانوش مهتمين يعملوا هذا النوع من التحالف إن هم يبقوا safe, secure, but they have to be loyal to the Romans. كان في مجموعة تانية من أشهرهم كاراكتاكوس a warrior and a tribal leader محارب وقائد قبيلة معروفة في بريطانيا who went on resisting the Romans for 7 years and he carried on what we call guerrilla resistance حرب مقاومة عنيفة جدا ضد الرومان. But unfortunately للأسف he was arrested and sent to Rome. لو درسنا تأثير الاستعمار الروماني أو دخول الرومان على إنجلترا أو بريطانيا هنقول إنه the legacy التراث أو الإرث أو الميراث الثقافي والاقتصادي والسياسي of Roman civilization الحضارة الرومانية can still be seen in British architecture. بتشوف في العمارة engineering هندسة law قانون والليترشر والأدب and mathematics والحساب and money and religion and writing. This is a legacy هذا التراث which this is a legacy which Britain shares with all the other European, North African and Middle Eastern countries which were once part of the Roman Empire. كل البلاد اللي احتلتها الإمبراطورية الرومانية كان فيها نفس الشيء. They had the same legacy because the Roman Empire spread its knowledge and its technological advances and development all over. كل ما نروح بلد كانت تحت الاستعمار أو تحت الحكم الإمبراطورية الرومانية هنلاقي نفس الشيء. من أهم achievements of the Romans in Britain أول حاجة the construction of a system of military roads that allowed rapid movement of troops and military supplies. الطرق أو تمهيد الطرق حوالين البلاد من أهم إنجازات الرومان. The construction بناء a system of منظومة كاملة لميليتري رودز طرق عسكرية بتقطع البلد ويقدر التروبس دي. شايفين الشبكة المعقدة دي؟ These are the Roman roads in Britain. Before the Romans قبل الرومان ما يجوا there were no proper roads. ما كانش فيه طرق بالمعنى المفهوم. كانت كلها عبارة عن rough tracks. طرق خشنة غير ممهدة. طرق خشنة rough tracks غير ممهدة. The Romans established a complex network of roads that connected the whole country. الأول النتورك الشبكة دي شبكة الطرق. This network of roads provided the infrastructure البنية التحتية infrastructure necessary for commerce and trade and the transportation of goods. في ناس بتلخبط بين commerce وتريد وبيترجموها تجارة الاثنين لكن commerce هي الخدمات اللي بتسهل التجارة أما trade فهو التبادل التجاري الفعلي الشراء والبيع وطبعا transportation of goods نقل البضائع من مكان إلى مكان. Another achievement was a complex system of sewers and drainage. sewers هي المجاري المائية and drainage اللي هي شبكة مصارف المياه.
السورز اللي هي بتاخد فضلات الإنسان. drainage مصارف المياه، سواء مية المطر أو مية الزراعة الزايدة عن الأرض. sewers pipes carried human waste away, while drainage disposed of rainwater out of cities and towns and kept the country clean. The Romans also founded a good number of towns. بنوا مدن كتير جدا جدا، ما زالت بتعكس الادفانسز، لسه بتعكس reflect التقدم بتاعهم and urban influence والتأثير المدني. احنا قلنا المدني اللي هو يشير إلى حياة المدن ويكون في سلطة ويكون في تراتف في الطبقات الاجتماعية، زي مثلا لندن اللي كان اسمها لندونيوم and يورك، دي من أيام الرومان. But one of the greatest achievements of the Romans in Britain was the introduction of aqueducts. القنوات المائية اللي باينة في الصورة هنا عندنا، ودي نوع من المباني اللي بينقل المية من مصادرها المائية، سواء كانت أنهار أو مخرات أو أماكن تجمعات للمطر فوق الجبال. And they moved this water to the cities. So water reached everyone in the cities around those aqueducts and allowed people to live cleanly and comfortably. النوع ده من البناء كان موجود بكثرة في كل مستعمرة رومانية، وده واحد من الإنجازات العظيمة جدا للحضارة الرومانية أو الإمبراطورية الرومانية في المستعمرات بتاعتها، بناء هذا النوع من الأكويدكتس أو قنوات المياه. اللي حصل بقى إيه؟ إنه the conquered، الناس المهزومين دول أو المستعمرين دول، the conquered natives من أهل البلاد الأصليين الكلتس اللي كانوا موجودين في بريطانيا، اللي كانوا عايشين في البروفنسز، اللي كانوا عايشين في الأقاليم، flocked into the cities that were urban centers. بدأوا يتوافدوا بأعداد كبيرة داخل أو يتجهوا داخل المدن وعملوا مجتمعات جديدة ومراكز حضارية. The cities became networks of culture and symbols of cities in Britain were equipped with the markers of a Roman city. المدن في بريطانيا بدأت تبقى معدة أو موجود فيها علامات الموجودة في أي مدينة رومانية، اللي بتميز أي مدينة رومانية، زي ثياتر المسرح، فورم ساحات للعروض أو ساحات للقاءات، بازيليكا الكنيسة وهي وقاعات ضخمة معها. The Romans also introduced advanced techniques of glass making for artwork للصناعات الفنية and window paints. ما كانش موجود صناعة للزجاج على الإطلاق في بريطانيا at the time. So the Romans introduced and taught the British people how to make glass, how to make those artworks as you can see in the image, and how to make window paints. من الحاجات التانية برضو البوتري، تشكيل الفخار، و advanced techniques of metallurgy اللي هي blacksmithing الحدادة، mining التعدين and mining for metals التنقيب عن المعادن. The Romans also introduced building with stone and timber، والأهم بقى من كده concrete. هم اللي دخلوا البناء بالأسمنت في بريطانيا. And it changed the face of architecture in Britain.
The Romans also introduced counting العمليات الحسابية, measuring قياس, and weighing tools and techniques. All these were used on everyday basis. كل دول كان الناس بتستخدمهم كل يوم. And this was all good for trade and everyday economy. They also provided the British with more accurate ways of telling the time. قدموا طرق جديدة لقياس الوقت. And they had the clock, الساعة الشمسية بتاعتهم المشهورة. The use of a calendar was also introduced, and all these techniques and advances and developments contributed to agriculture and harvesting. Once الواحد بيعرف التقويم الصحيح ده بيساعد في الزراعة وعمليات الحصاد. Here are other things that the Romans introduced to Britain. They introduced a wide range of fruits and vegetables. These include some that the British still use today. دي معلومات زيادة عن الكتاب، لكن معلومات interesting جدا بالنسبة لنا. ممكن نعمل عليها research project عن الفترة بتاعت الرومان وإزاي دخلوا حاجات جديدة في الزراعة وفي نظام الأكل البريطاني. من الحاجات اللي دخلت الواحد ما كانش يتصور إنها مش موجودة، مثلا الرومانز introduced onions بصل shallots البصل الأحمر، artichokes الخرشوف cucumbers radishes الفجل lettuce. They also introduced figs التين walnuts الجوز plums البرقوق cherries القراصية أو الكرز، وأهم حاجة العنب. The most important fruit of all is grape for making wine, because the Romans loved wine. كانوا بيعشقوا النبيذ. And of course grape would go into different kinds of sauces. كانوا بيعملوا منه صوصات مختلفة وفينيجرز وأنواع مختلفة من الخل. كمان قدموا بعض الأعشاب زي والنباتات زي البارسلي بقدونس كورياندر الكزبرة ديل الشبت فنل الشمر المنت النعناع الأخضر بتاعنا ثايم الزعتر المستخدم في الأكل وفي تتبيل اللحوم الجارليك توم والليك الكرات الروزماري أو إكليل الجبل كما يقال عنه والمارجورام البردقوش وفي جزء كبير منه شبه الحبق أو النعناع الجبلي. هنلاقي معلومات كتير عن الأكل الروماني في الموقع المكتوب تحت هنا في السلايد www.historic-uk.com/history-of-Britain كلمة واحدة /Roman-food-in-Britain and enjoy the information. By 60 AD, the frontiers, حدود, were pushed further and further, and more tribes were therefore taken under Roman protection and security. خلص بقى الوجود الروماني واقع، وأغلب الترايبس استسلمت للاستعمار الروماني لبريطانيا. يا ترى نهاية الوجود الروماني كان إزاي في بريطانيا؟ The decline تدهور أو الانحدار of the Roman rule. Conflicts in the Roman Empire caused the continuous withdrawal of troops. Conflicts in different colonies بالتحديد over mainland Europe caused the continuous الانسحاب المستمر withdrawal of troops from Britain. Those troops were needed to defend the empire, so they were withdrawn one after the other. Emperor Honorius had problems with the Gothic chieftain Alaric. هنعرف معلومات عنه في المحاضرة الجاية. So with the problems threatening the security and the safety of the empire, with the Gothic chieftain Alaric,
Emperor Honorius took the decision to withdraw and to take all his troops from Britain back to Rome. When the citizens of the Roman Empire or the Roman colony, اسمها دلوقتي Roman Britain, asked Emperor Honorius for help and support against the Saxons اللي كانوا قبائل جاية من ألمانيا and the Picts قبائل جاية من اسكتلندا في الشمال وقالوا له احمينا أرجوك. He told them to look to their own defenses. قوموا بحماية أنفسكم. Look to their own defenses أن يحموا نفسهم بنفسهم. الصفحة دي والصفحات المصاحبة ليها من موقع englishheritage.org.uk في كاتيجوري Learn the Story of England Romans تحت عنوان An Introduction to Roman Britain في الفترة ما بين 43 AD لغاية أو around C اللي هي circa around معناها حوالي 410 من أجمل الصفحات المليانة معلومات وبطريقة مبسطة وصور جميلة وشرحة للفترة دي من تاريخ بريطانيا. تعالوا نعمل revision right or wrong statements ونشوف الحلول بتاعتها. The Romans arrived to Britain brought religious changes that moved the country from a pagan people to urban society. أنهي صح ولا غلط؟ The Roman Empire needed Britain because they were short of resources. It was very difficult to defeat the Britons because they were skilled warriors with advanced fighting methods. Quirks of fate led to the failure of the first and second Roman expedition. والحل كده مع بعض. The Romans' arrival to Britain brought religious changes that moved the country from a pagan people to urban society. خطأ. Statement that is wrong because هم moved Britain من a tribal community ل an urban society. ما كانش فيه أي دعوات دينية لما الرومان جم. So it was not a religious change. They brought a cultural change أو a social change. The Roman Empire needed Britain because they were short of resources. صحيح. كل المستعمرين بيحتلوا بلاد لأن هم محتاجين resources أو الموارد الطبيعية. It was very difficult to defeat the Britons because they were skilled warriors with advanced fighting methods. A statement خطأ, wrong, because هم كانوا مش advanced, they were not as advanced as the Romans and they had antiquated أو وسائل قديمة للدفاع عن النفس. Quirks of fate led to the failure of the first and second Roman expedition. صح لأنه في أول مرة كانت weather conditions. The second time كانت problems back in France. When Julius Caesar defeated the Britons, he made a truce with the leaders and they all became one alliance between equals. لما سيزر غلب البريتنز عمل هدنة فيها القادة عملوا مع alliance تحالف. كان تحالف بين الأنداد يعني هم كلهم كانوا متساويين. صح ولا غلط؟ هنشوف. The Britons had to put a good fight to get rid of the Romans and gain their freedom. يا ترى البريتنز فعلا اضطروا ان هم يحاربوا الرومان علشان يخرجوا من بلادهم. The Romans introduced a great deal to the people of Britain in the field of technological tools, architecture, drainage, metal, blacksmithing, etc. يا ترى ما الحاجات دي صح ولا غلط؟ The achievements of the Romans can still be seen today in modern Britain. كل إنجازات الرومان ممكن نشوفها حاليا في بريطانيا الحديثة. أول statement غلط لأنه الألاينس أو التحالف ما كانش between equals ما كانش بين أنداد كان في القوي اللي هو Caesar and his army and the Romans and those who were defeated اللي هم البريتنز فكان القوة ليوليوس قيصر والعزم والتحكم في إيديه والبريطانيين كانوا مستسلمين.
The Britons had to put a good fight to get rid of the Romans and gain their freedom. غلط لأنه الرومان انسحبوا gradually and increasingly من بريطانيا. خدوا التروبس they took the troops خدوا القوات بتاعتهم وانسحبوا عشان كانوا بيحاربوا في الإمبراطورية اللي بدأت تنهار. The Romans introduced a great deal to the people of Britain in the field of yes right كل الفيلدز دي كل الحقول دي في التقدم التكنولوجي فعلا دخلوا. The achievements of the Romans can still be seen today in modern Britain. في كل أنحاء بريطانيا بنشوف انعكاس لوجود الرومان وحضارتهم في الفترة اللي كانوا مستعمرين فيها البلاد. دي الأنسرز بتاعتنا لو حبينا نرجع في الفيديو نراجع. طيب نعمل matching للstatements في column 1 and 2. The Romans' withdrawal from Britain was caused by يا ترى عنهي؟ هل هو the construction of a system of military roads? Problems with Gothic tribes? Because of its grain timber metals? 2. The Romans had their eyes on Britain. برضو الخيارات الثلاثة. The most important achievement of the Romans in Britain is قدامنا. The Romans' withdrawal from Britain was caused by problems with the Gothic tribes that demanded the presence of all troops back in Rome. It means the Romans had their eyes on Britain because of its grain timber metals like lead, silver, and gold. The most important achievement of the Romans in Britain أكتر حاجة مهمة في إنجازات الرومان في بريطانيا كانت the construction بناء a system of military roads منظومة من الطرق العسكرية اللي بعد كده بقت طرق لبقية الشعب which encouraged trade and connected towns شجعت التجارة وربط. نشوف الخيارات الأربعة اللي عندنا هنا. Some of the most advanced techniques introduced by the Romans were the conquest of Britain took place. Everyday economy was improved with the introduction of the calendar and accurate ways of telling the time contributed to. عندنا الاختيارات D, E, F, G نبص عليها بسرعة ونشوف الإجابة. أول واحدة الإجابة بتاعتها قدامها some of the most advanced techniques كانت blacksmithing والpottery والglass making والmining for metals and gold. The conquest of Britain took place 97 years after the second expedition. Everyday economy الاقتصاد اليومي اللي بيعيشوا الناس يوم بيوم was improved with the introduction of counting, measuring, weighing tools and techniques لأن دي الناس بتستخدمها كل يوم. The calendar and accurate ways of telling the time contributed to advances in agriculture and harvest. في أفلام أحب إن أنتوا تتفرجوا عليها documentaries أفلام وثائقية وبعض الأفلام الأخرى اللي ممكن تبقى بنفس العناوين لكن من الحاجات الحلوة قوي BBC production المسمى What the Romans Did for Us الجزء الثاني أو episode 2 invasion episode 3 building Britain and episode 4 arteries of the empire أو ردة الإمبراطورية. في فيلم كمان حلو قوي What the Romans Did for Us The Life of Luxury Part 1 وممكن هتلاقوا الجزء الثاني كمان. Search for movies that would teach you how the Romans added to Britain and the achievements that they introduced back then. أشكركم جدا جدا على حسن استماعكم وقابلكم في محاضرة تانية من محاضرات Culture 1 Survey of British History والمرة الجاية هنتناول The Anglo-Saxons in Britain. Thank you.
very much.